Oke guys, lumayan guys. Setelah sekian lama, ternyata akhirnya naik juga babonnya guys. Letih menunggu. Oke, Abus. gimana tarikannya? Tuh kok apa belakangnya tuh? Tuh belakangnya bro. Nih belakangnya nih. Nyakit. Woi, ternyata ada tumornya dia. Strike. Terlak. Setelah sekian lama, akhirnya umpan apa ini, Bang? Ini namanya larva. Hahaha. Oke, tunggu lagi, Bang. Sekali lagi kita lanjutkan lagi castingnya. Lanjut. Oke. Nah, berarti Kita rilis aja.